Hello, cái gì vậy? Hả? Hôm qua cũng lấy được một tí. Có mà. Có nhiều anh em chung nhau lắm. Ừ. Mua bao nhiêu thôi? Bây giờ em khỏi nhà rồi nhưng mà vẫn ở nhà em lấy. Cái bên này. Nam nyob ko, txaib yuav. Koj txaus zwj lawm. Koj txhob nqus txawm zwj lawm. Koj twb muab ua plab hlo lawm. Tod. Koj xwb. Hơn 100.000 nữa hả? Tau xwb a. Kawg daim nab. Tod. Koj tuaj txav xwb a. Txav koj mus xwb los fab. Txav. No tsis tau vooj los. Koj noog yuav mas yuav txoj txoj sab nqus xwb lawm. Yuav txoj txoj sab nqus ni. Yog no koj xav txog nqhis kua na los txeej ntag. Cov phooj ywg, peb rov qab los muaj ib xub lawm. Loj li loj. Mas mam ua zoo muab them lug them. Peb cov muab muab muv ces xeb no na, yuav ntshai kawg ntawm loj thiab yog los yuav tso nti tau xwb ntag. Muab txav caj pov thab tuag. Kuv mas cov no kuv tso heev, kuv heev muab ntab xwb ne. Txav caj pov thab tuag muab. Koj txav ntawm koj xub ntag kuv ib pliag. Txav tus lub lub hauv mas koj yog. Ua do do, tseem tuaj ntawm ntxhais tes. Ua do do li mas muab tau zoo a. Muab tau zoo. Muab tau zoo nkauj. Lub nam mas lub. Tseem tshuav koj dua pam rau pheej a. Twb pom thav muab has tub qaug me zog lawm me ntxhab thiab. Tam no me tam xub no. Peb mus no mas. Koj xeem ntawd mas peb koj tau muaj koj. Tab sis koj thiaj xwb pum los. Mas mas ua txab. Tau mus ntawd yuav khu tau. Zaum no yuav tuaj tuaj zaum no mas tsis kam. Yog mus paab. Loj tiag tiag. Muab tom nqeeb tes luj taag no li. Muab tom nqeeb tab sis tsis nyob tom nqeeb. Xwb tag lawm lub no. Zam lub kuv. Xyoo tas tias kuv txawm ua dua no. Tej no xwb kuv ua tsis txhawj lawm no. Tuag nyob los. Tus nam muab yuav. Pob ib tug xwb a. Muaj nyom txaus ko lawm. Pob li los. Khaws mas los fab. Los tiag, tus xub no. Ntshav nam mub no. Nam mub yaaj, nam mub nyab sab tod. Nam mub yaaj las. Tsis yaaj, yaaj tib txais nkaus tsis. Tus nab lawm. Kuab tim xub muaj ob tug nas mas. Muaj xwb, tim xub no mas muaj. Nim tsis tau faib los mas. Koj cov koj muab los ib tug, koj muab ib tug nteg khi ces nuj puab yeej txwv taag lawm le. Muaj txab txav. Muaj txab txav. Cov koj luv. Ub, lub no mas ntxuaj cov teb npoo lug xwb los. Ub, xub no ntxhw cuag tib xyaav muab kiv puas los zej os. Los has tuaj txug xwb xab tias muaj daim nas nraud los. Tis muag daim nas ho tsis ka. Tsis ka lub cov kawm. Tau muab tus kawm qhuav qhuav lub lawm na. Koj tshuaj zwb ntxuv ntav xwb. Qhov ko yog puas thaaj yog yuav nqus txog txuj hlua, txuj koj maj no ne. Tau suav coos nkaus qab quav rha luv, quav rha luv, xaib xaib li na ne tsis ka. Qab quav, txheej txog tau tus ntxaj, tas mas mas hlais. Qhuav lawm koj tuaj tag tus tus. Ua nyuaj lawm. Ib puas lam muag tau pob la, tsis muag li. Tau li no xwb. Txav hlo tus luj. Xub no mas nyaum kawg. Zaum no mas tsis zoo li zaum tag lug. Lub tus tag mas tshov kab thau laj. Koj txav lawm tus, koj txav lawm tus ntoo koj ni. Koj txav tus ntoo koj txawm es kuas niag qis zog lawm xwb mas. Nyaum thiab xwb no. Koj mas yog koj tuaj tus no na, koj li muaj ka, koj tuaj tus no tsis pom qab khaiv ces ne. Tas ab. Ub, yog tuaj npau lug nyob qab ko. Npau nyob pab txhob tawg ne. Tau npau tsov ko tuaj txog ub. Tus npau ko muab noj as. Tus npau ko noj heev, cov npau tawv tawv. Kom hlob tej koj kuas nchub nchub los. Koj hlais laj nkaus lus pem toj no tuaj zwb ntais hab ka. Muaj tus xwb pees chaw loj qab xwb. Tsi zaam loj hab ne ka. Poob hlo xwb. Cov txiv zaam hlo no os, muaj lub hlawb tawg lawm na, txiv zaam loj hab na ne, muab Txiv zaam no tsis os. Npau taws muab tau nam tua tuag lawm mej lom ib tag xwm neej. Ncaj tias dej ne lawm thiab. Nws kuj tsis nqus tus muab yus nqa los qhov ncauj. Tej zaum koj yog Hmoob txiv nam txiv peem a. Ntshe mus ub nkeeg qhov ntuj xwb, ncu txiv li. Pes xaub lawm.